Donc, les kandirou fi banna, c'est vrai que c'est bien d'avoir et d'être désigné comme État observateur à l'ONU, avec un tel vote, une telle adhésion, avec le vote positif de 138 pays, etc. Mais, ce vote-là, s'il est vraiment passé, s'il a vraiment, si on a vraiment accepté que ça soit en 2012, في هذا الوقت هذا وبهذه الطريقة هذه، عرف باللي c'est plus pour enterrer la cause palestinienne que pour la laisser avancer d'un pas ou là, deux pas ou là. Moi, c'était clair, Khouti. C'est vrai que c'est pas la même Kimagali ou Kizar, oui, c'est pas l'exemple algérien, je suis tout à fait d'accord. Mais dans toute lutte, dans toute révolution, et surtout Drawak, il faut une lutte politique et une lutte armée. Parce que la lutte armée, يمكن des fois تقلب بالميزان où tu obliges ton adversaire ou là tu obliges le soutien de ton adversaire à lâcher du lest. Maintenant, l'OLP, depuis qu'ils ont abandonné la lutte armée, si Israël bloque par exemple les 100 et quelques milliards d'impôts, de taxes, ils ne peuvent pas payer leurs employés. Mais quand les employés de l'État ou de l'autorité palestinienne, s'ils décident de construire 3000 colonies comme ça a été décidé juste après, personne ne peut les arrêter. Ils peuvent par exemple diminuer les colonies ou la galman bnouch 3000 bnou 1005 ou la 1007 qui m'a racheté la chaîne hadik israélite. Mais en contrepartie, c'est des missiles, c'est des armes, c'est des subventions, c'est comme tu as les États-Unis, كل عام تبدل ملاير وملاير l'Israël. Et bien sûr, elle a eu, chauffe, Israël, c'est du cinéma. Israël, je fais là. C'est du cinéma. Les États-Unis, chauffe, تهدم l'ONU, تهدمها. تخرب l'ONU من القتل للقتل. Si vraiment ce vote-là aurait apporté un plus ou un pas géant à l'Qadiyya al-Palestinienne. Mais يمكنش. Donc c'est pour ça j'ai été déçu déjà pour la trêve هذيك اللي خرجوا الناس في غزة يزغرتوا يفرحوا بالنصر وهما محطمين بالنصر وهما à chaque fois يبومبارديوهم العرب يبداو يتباكوا المسلمين يبداو يتباكوا الاخرين يقول لك la défense d'Israël ou l'état d'Israël elle a le droit de le faire etc ou les bébés moutou les vieux moutou à chaque fois c'est pareil à chaque fois c'est la même version ويجيو الاخرين يقول لك نحن نجحت المقاومه وربحناهم وهذيك ما ربحتهمش هو juste le fait que دار تهرس في اسرائيل pour lui c'est inacceptable juste le fait qu'ils ont un vote et que le fait de faire une invasion terrestre peut lui coûter par exemple 100 soldats ou la 150 ou la 200 ils acceptent pas ça mais finalement s'il décide de raser Gaza, personne ne lèvera le doigt. Si les Arabes ou les musulmans soi-disant soutien de la cause palestinienne, on n'est pas des décideurs, mais on ne peut rien faire. Même on ne peut rien faire pour l'instant. On est là, par exemple, pour donner nos points de vue. Ce qu'on nous dit que c'est beau n'est pas beau. Ce qu'on nous appelle ou ce qu'on nous dessine comme une victoire, c'est une défaite de plus. C'est tout. Moi, j'ai peur que هاد الإخوان المسلمين اللي راهم في غزة هادو راهم باعوا رواحهم للإخوان المسلمين ولا la position تاع l'Égypte ou les autres pays en arrêtant la lutte armée. تدخل انت دير البوليتيك مع اسرائيل وانت عارف بلي ديك البوليتيك انت ما تتحكمش فيها باللي نتايا غادي يفرضوا عليك واش ما فتحوا المعابر قال لك داروا اون تراف وين يزون ديسيدي دوفري المعابر
نحلوا المعابر نحلوش. en Égypte المعبر تاع رفح يخرجوا les étudiants, les malades ou الاخرين avec un laissez-passer. Donc tu dois demander c'est comme un visa, tu vois. Donc المعابر ماشي مفتوحه من الكوتي égyptien. Ils ont peur avec ce qui se passe en Égypte, يديروا لهم الخبولات. المعابر تاع اسرائيل تقول لك راني نخلي الدواء يدخل هذيك alors qu'elle a bloqué les taxes, elle a bloqué le fuel ما راش يدخل etc. Donc si الاخر كيما يقول لك غزه يحبسوا لا لوت ارمي وافيك سو فوت لا وافيك ce qu'on vit maintenant في هاد les événements ديروا في بالكم باللي بح القضيه الفلسطينيه بح تباعت بور شوف هي نرهنت بصح دروك راهي تنباع بشويه بشويه سي تو. تحبس لا لوت ارمي وتبدا تلعبها في البوليتيك لونو وهاد الصوالح وكاع هاد الصوالح ماشي تاعك. ولا راك باغي تخوض فيهم يفوا افوار كيما يقول لك حاجه واحده اخرى تقلب بالكفه سي لا ريزيستونس ارمي. Et ça, comment l'ONU peut demander l'arrêt de la lutte, alors que la charte des Nations Unies, une des chartes des Nations Unies, تقول باللي tout peuple colonisé ou etc. وراهم مستعرفين في l'ONU باللي territoire occupé. هنا هذه une dizaine d'années كانوا يقولوا territoire occupé دروك صاي صوتات territoire occupé راهم عطاوكم état non observateur تسمى صاي ماشي occupé. Donc il faut bien comprendre ce qu'on nous fait. territoire occupé tant que tu es occupé الدعوة تطورت خلي لا لوت ارمي وروح للبوليتيك. quand tu fais des مانيش نقول لك دير des attentats قتل des civils ولا هذيك mais n'abandonne pas maintenant me dire Billy avec la création c'est un pas mais pour arriver à quoi après parce que lorsque tu dois arriver à par exemple قال باين نروح من لهيه وعندك 1000 pas. Si toi tu fais un pas il te reste par exemple sur 100 pas il te reste 99. comment et وين باغي توصل exactement وين راك باغي تروح. لا راك باغي تروح وتعتمد على لونو باش تدي حقك راه عمرك ما تديه. لا راك باغي تعتمد على لونو باش تشارع وتحكم كريم وجينوسيد وكل شيء. قالوا لك كاع لي كريم اللي صراو قبل 2002 ما داخلينش تسمى 2008 داخله 2012 داخله mais qu'est-ce que tu vas juger. غادي يقولوا لك vous avez envoyé des roquettes vous avez attaqué des civils. Donc je pense que si vous attaquez les Israéliens, ils vont attaquer la branche du Fatah et c'est la branche du Hamas, Azdi al-Qassam et compagnie. Ils vont être condamnés par le TPI, le TPI S ou le TPI Israël. Donc c'est les combattants israéliens qui vont être jugés pour crimes contre l'humanité. C'est pas les Israéliens. Parce que pour eux, Israël est Hagora. Donc tu peux pas saisir ces organismes et même si tu les saisis في التيروار باسكو هما اللي يتحكموا فيها. دونك من الناحيه هذه ما نكذبوش على رواحنا لا تي بي لا سي بي لا بوليتيك لا والو. راهم مداين لك بلادك il faut les titiller. Pour moi l'envoi des roquettes وهذوك ne doit jamais arrêter. Maintenant عارف روحك نتايا باللي يضربوك غادي يحطموك والمساندة ما عندكش. جارك هذاك مبلع عليك هو تاني مزير ليجيبت الاخرين هادي كاع مبيوعين دونك ما عندكش كي دير. كاسكو tu vas faire وعيدوا لهم استطعتم قوة ماشي غير سلاح ودير البندانة والايمان وصدموا كاع القوة في عيطة شوالح. il faut avoir des atouts. Les atouts tu peux pas faire ça tout seul. mais en même temps قلتها في une précédente vidéo فلسطين اللي يتكلوا على رواحهم هذيك تاع الاخت الصغرى والاخت الكبرى والاخر غير الشعوب معاكم الحكام والو اي طونك الحكام والو دونك vous aurez pas l'aide nécessaire. maintenant l'Iran elle fait passer l'aide etc. chacun c'est كل واحد عنده مصلحة. donc depuis la nuit des temps on est en train d'utiliser la cause palestinienne. هادو les dirigeants que ça soit arabes ou musulmans ils utilisent la cause palestinienne. قلتلكم انايا في لاكريز هذيك قلتلكم غادي مصر elle peut pas
fermer les yeux cette fois-ci. Les révolutions وهذيك وهذيك غادي يليق تبين للعالم soi-disant باللي elle est là ou ça a changé etc. Mais finalement rien n'a changé. حطموا كما en 2008 حطموا شويه en 2012 يقدوه هما يديروا انا طونطا في اسرائيل يقول لك هيا عاود بومباردي عاود طاكاونا هما خرقوا الهدنه ماشي حنايا عاود يعطوكم الحس ومع مصر تقول لكم انتم علاش درتوه هي على بالها بلي انتم ما درتوش يا ودي شوف هذه كاع لعبه راهم يلعبوا بينا وزي والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. C'est voilà, c'est pourquoi je parle. Maintenant je vais essayer de publier الخطاب تاع عباس en 2011 وين طلب ايطا بيرمانون والخطاب تاعها en 2012 وتعرفوا باللي السيد لا فولو اناكي ينا با يو لاكي اللي داه هما اللي بروبوزاو له قالوا لها روح نقول لك انت هذيك تاع باش دير ايطا وكاع غير خطينا باي تقعد تبان باللي تكملها بيان ما تكملهاش مال تبعنا وزاهي راك انفيتي عندنا غادي تولي انفيتي عندنا تاع اوبسيرفاتور وغادي نديروا لك الناس يصفقوا عليك يصنعوا لك كان فيلم وكاع لي شين هنا اوكسيدونتال راكم تشوفوا oui la Palestine est devenue un état c'est historique c'est maintenant ils pouvaient demander ça يا قرنوا زمارة كون دوموندوها في لي زاني برقوق في لي زاني 70 كانوا ماشي 227 كانوا يدو 192 غير لا 191 اسرائيل لي ايطازوني ما يفوتوش باسكو ذاك الوقت حركات عدم الانحياز وكسيتيرا كان عندهم قوه وهذيك enfin je vais passer pour ma deuxième vidéo et parler pourquoi j'ai dit que la Palestine pour moi c'est pas un état pour l'instant mais c'est une entité. Et je vais parler de l'État, nation, etc. Et juridiquement, quand on peut appeler un État un État. Voilà. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.